Porsche turbo. Aga mitte tavaline Porsche turbo, vaid hübriid. Ja vana hea, nagu meile meeldib, TTE 800. Ehk siis ütleme nii, et reiditud 800 hobujõu turbod. Ja Kaspar neid siin paigaldab. Kaspar, mis juhtus? No nüüd on jah, turbode vahetus, et siin kunagi juba vahetati turbod vist või tehti hübriidiks. Ja, siin olid 700 hobujõu turbod. Ja ma ei tea, kas aasta või palju ta sõita sai ja siis hoolduse käigus sai avastatud, et turbovõllide lõtk on nagu liiga suur, et midagi nagu pahasti. Ja kui pärast hakati koldeid küljest ära võtma, siis leiti ka põhjus, jah? Jah, et siit on tükk puudu täitsa. Väljalaske kollektor on siis irduma hakanud ja see läks siis läbi turbo. Ja see oli ühel pool, eks ole? See oli, jah, see oli see pool vist. Et siin pool vist oligi lõtk suurem, teisel pool oli väiksem. Ja nüüd me vahetasime ka kollektorid välja. Siia läksid nüüd siis toru kollektorid. Need peaks olema ühepikkused. Runnerid, jah. Ja, et see vist natukene muudab ka auto heli. Et seda me veel kuulnud ei ole, aga auto käima läheb, siis on näha. Ja nendega siis on see, et seal ei ole sees sellist mitmes osas jah, siin on nagu siin on põhimõtteliselt 2 kihti, et siit, ma ei tea, kas sisse on näha, et sealt on ka katki läinud, pooleks läinud. Et põhimõtteliselt nagu 2 seina on ja sisemine sein on katki läinud. Ja neid tükke siit seest ei leituki. Et siin on päris suur tükk kadunud, aga seda ei ole kuskilt leitud. No ilmselt läbi turba nad läksid, eks ole? Et kuhugi nad igastes kadusid. Ja, et nüüd siis paneme uued turbad külge, uued kollektorid on küljes, paneme auto käima vedelikult sisse ja siis läheb ka seadistamiseks. Jah, et enne kui käima paneme, siis läheb uus õli sisse, siis ma ajan starteriga ringi, et värske õli käiks läbi turbode, siis ma panen küünlad järgi tagasi ja siis alles läheb käima, et oleks võimalikult hea nagu õlitus selle turbol koheselt, kui ta käima läheb. Jõu poolest me ilmselt juurde siin väga punnitama ei hakka, et lihtsalt teeme sellise fine tuningu. Lihtsalt enne olid need turbod olidki max out, et nüüd siis jääb väike varu ilmselt ja ehk kestavad ka kauem selle auto küljes. No nii, saabus aeg. Kui on jälle Dünos, mitte Ameerika auto, vaid Porsche. Ja see Porsche on tegelikult meie kliendiks olnud juba aastaid, väga palju aastaid. Ja siin on tehtud modifikatsioone ja muudatusi. On käinud lõppkiirus sõitmas ja põhiliselt sõidab see auto ringrada. Ja see on sõitnud äkki 7-8 aastat juba meie seadega siin põhimõtteliselt igapäevaselt võib isegi nii öelda ilma liialdamata ringrada. Ja seekord on siis autole paigaldatud natuke suuremad turbod. Turbod on tootlikkuse poolest 800 hobujõudu. Kas me võtame sealt 800, kas sealt tuleb 800? Eks see aeg näitab. Aga praegu Lauri vaatab üle, et meil oleks vanad siis failid alles, mida me kasutasime selle auto seadistamiseks ja hakkame siis kohe Dünosse liikuma ja hakkame vaikselt siis seda softi arendama, et saaks need turbod siis käima selle auto külles ja see auto 100%, nii kui ta siit Dünost läheb, ta läheb jälle ringrada sõitma ja lastakse sellega 200-300 km tunnis kuskil Soomes ja Eestis, nii et seade peab saama väga hea. Mis sa arvad, raua poolest on Dünos valmis või? Praegu tuleb veel vaadata turbode enda asend üle. Nullasend, jah? Midagi ta siin kurdab. Ma saan seda muuta, seda nullasendit ajusoftis, aga vaata, mis ta reaalselt on ja kas ta lubab kalibreerida. Ja siis kas vesimetanool on paagis, sest et see auto sõidab vesimetanoliga
ees on tal suur paak, et ei ole niimoodi, et 98 kütusega läheme seadega ja selle turborõhuga maksimumi peale hakkame piire kompama, vaid vesimetanool aitab siis sisselaset jahutada ja tekitab siis sellele tava 98 kütusele ka vähe oktaani juurde. Et, aga hakkame siis liikuma, läheme Dünosse. See on ikka väga hea. Ainuke häda on see käigukast, et sellega nüüd nii kaua on edasi lükatud seda probleemi, et tegelikult oleks aeg tegeleda. Veidikene teiselt kolmandale ei jaagi enam nii kiiresti kui tahaks ja see on olnud juba mitu aastat juba see probleem, aga nii kaua kui asjad ei ole päris katki läinud, näed, remonti veel ei lähe. Nii et siin võib selle Porschega otsad kokku tõmmata ja rajale minna.